Les fleurs noires. Au bord de quel sinistre lac d'eau lourde et sombre, aux ténébreuses fleurs plus vastes que la mort, les dieux muets du soir et les dieux froids du nord tissent-ils votre robe d'ombre. Vos abîmes de nuit dévorent le soleil. Le jour est offensé par vos voiles de veuve, et vous avez puisé sans peur au morne fleuve l'onde farouche du sommeil. Ô fleurs noires, le vent de l'aube vous balance, mais nul parfum d'amour ne s'exhale de vous. Chère, et vous versez dans les cœurs là si fous l'incantation du silence. La vie épand en vain ses perfides douceurs, la pourpre du printemps inutile flamboie. Votre deuil rédempteur libère de la joie. Salut, impérieuse sœur. Je vous aime et je veux dormir. Soyez clémente. Je ne troublerai pas votre calme immortel. Et, là-bas, j'oublierai, loin du jour et du ciel, la bouche rouge des amantes. Le Dieu mort. Une étoile, une seule étoile. Ô funérailles royales, solitude où la gloire mourait, sur un bûcher perdu derrière la forêt, à l'écart des drapeaux, du glaive et des batailles. Le héros s'en allait sans pourpre, enseveli, dans une soie éteinte et dans les tresses rousses, des captives et des amantes, lèvres douces et voraces, vous qui buviez le sang pâli. Vers quel baiser souriez-vous? Vers quelle fête sonne déjà l'appel de vos chants oublieux? Ah, mensongère, pour des larmes en vos yeux, il fallait la parade de ces lèvres défaites, et l'horreur des clairons déchirant le ciel noir, pour tordre avec des cris de pleureuses louées. Vos corps, mime en deuil sous le vol des nuées, parmi la rouge odeur des torches dans le soir, mais nul regard viril n'a, du haut des murailles, avidement cueilli la fleur de vos bras nus. Vous avez fui, le roi ne s'éveillera plus. Une étoile, une seule étoile, ô funérailles. Ruine. L'illustre ville meurt à l'ombre de ses murs. L'herbe victorieuse a reconquis la plaine. Les chapiteaux brisés saignent de raisins mûrs. La barbare enroulée dans sa cape de laine, qui paie de l'aube au soir ses chevreaux outrageux, foule sans frissonner l'orgueil du sol et l'aine. Ni le soleil oblique au flanc des monts neigeux, ni l'aurore dorant les cimes embrumées, ne réveille en lui la mémoire des dieux. Ils dorment à jamais dans leurs urnes fermées, et quand le buffle vil insulte insolemment la porte triomphale où passaient des armées, nul glaive de héros apparu ne défend le porche dévasté par l'hiver et l'automne, dans le tragique deuil de son écroulement. Le sombre lierre a clos la gueule de Gorgone.
par la nuit d'automne. Par l'automnale nuit, la terre se résigne, muette sous le fait des ombres tumulaires. Nul astre qui survive un espoir d'aube claire, un espoir de matin crevant son œuf de cygne, les soleils d'autrefois fermentent dans la vigne. Maintenant, au pas sourd de noirs aquenets, sans faire gémir l'herbe ou résonner la roche, telle qu'une chevauchée impitoyable, approche le troupeau saccageur des suprêmes journées. Un parfum triste vient des grappes condamnées. Demain l'or et le sang des étoiles sublimes seront déshonorés par la soif de la horde. Mais voici qu'une pluie invisible déborde et tombe lentement des sinistres abîmes. Serait-ce pas les dieux qui pleurent leurs vieux crimes? Oh Dieu, je ne sais pas quel été vous enivre, de poison plus amer que le fiel des lémures. Que vous importe à vous la mort des grappes mûres et le viol raillé par le bruit vil du cuivre? Les pampres desséchés ne veulent pas revivre. Solitude. C'est un grand silence après le chant du corps, comme dans les villes mortes où les chats peuvent encore rêver sur le seuil des portes. Sous le dais noir de la nuit, les rois radieux, les belles chevauchées, foulaient dans l'or et le bruit le sang des roses fauchées. Des femmes embaumaient l'air parmi le velours des porches. Nous voyons couler la résine des torches sur les gantelets de fer. Mais les heures sont passées de la joie et du décor, et dans nos âmes lassées, c'est un grand silence après le chant du corps. Paroles sur la terrasse. Des ranes blanches inclinées aux balustrades d'améthyste pour fleurir la mort des journées et feuilles des glycines tristes. Fleurs plus brèves que les plus brèves, vingt-tierces que le vent spolie, les noirs flots sans rive ni grève emportent leurs cendres pâlies. Et c'est le deuil d'un double automne, soir du jour et soir des feuillets, qui dévaste l'ombre et frissonne dans les ramilles dépouillées. Des pas glissent sur la terrasse, une étoffe froide s'y froisse, les voix que la nuit blême efface tremblent d'adieu, meurent d'angoisse. Et cygnes chassés de tout fleuve s'en vont fébriles et blessés, sans que la ténèbre s'émeuve au cri des âmes délaissées. L'automne a dénudé les glèbes le soir. Un soir d'exil et de mains désunies s'approche à l'horizon des plaines infinies, roi dévêtu de pourpre et spolié d'espoir. Ô marcheur aux pieds nus, hélas, qui vient t'asseoir, sans compagnon, parmi les landes défleuries, près des eaux mornes, qu'elles-mêmes agonies
alourdissent ton front vers ce triste miroir. Je le sais, tout se meurt dans ton âme d'automne. Laisse la nuit prendre les fleurs qu'elle moissonne, et l'amour défaillant d'un cœur ensanglanté, pour qu'après le sommeil les ombres fidèles, l'éclairant triomphe de l'aube et de l'été, fassent surgir enfin les roses immortelles.